Псалъэ Черкесскщ. Сэлам гуапэ фызох ди дэгъухэм. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтыныр еублэ. Щӏыдодзэ Цӏыху гъащӏэхэр программэр. Лъэпкъым и къуэ щыпкъэ, ди дэгъу лъапӏэхэ, хэгъуэгум и мызакъуэу адыгэ псори, уеблэмэ, ди къэралышхуэри зэрыгушхуэ еджагъэшхуэу, профессору, филологие щӏэныгъэхэм я доктору, Урысейм щӏэныгъэмкӏэ щӏыхь зиӏэ и ӏуэхузехьэу, Урысейм и тхакӏуэхэм я союзым хэту, Щӏэныгъэхэмкӏэ Дунейпсо Адыгэ Академием и академикыу щыта, 1120 гъэм мартым и пщыкӏуийм иджырей Хьэбэз, ипэм Къэсейхьэблэкӏэ зэджа къуажэжьым къыщыхъуат ди нэхъыжьыфӏ Хъупсырокъуэ Хъызыр Хьэжбэчыр и къуэр. Мыбдежым къыхэдмыгъэщыну ӏэмал иӏэкъым тхакӏуэ, критик, литературэр зыдж Хъупсырокъуэращ ди республикэм щыяпэу адыгэхэм ящыщу япэ дыдэ филологие щӏэныгъэхэм я доктор 1130 гъэм зэрыхъуар. Апщыгъуэм иджыри щӏалэ Хъызыр щеджащ Совет Союзышхуэм щӏэныгъэхэмкӏэ и академиеу Горькэ Максим и цӏэр зезыхьэу Дунейпсо институтым и аспирантурэм. А зэманым ди литературэм черкес, урыс лъэпкъхэм я зэныбжьэгъугъэр къызэрыхэщыр, фӏэщыгъэцӏэр иӏэу, абы итхауэ щыта рефератыр триухуат Къэрэшей-Шэрджэсыр езыр хуейуэ Урысей къэралыгъуэм зэрыгухьэрэ илъэс щиплӏ зэрырикъуам. Адэкӏэ и къыкӏэлъыкӏуэ монографие лэжьыгъэхэр профессор Хъупсырокъуэ Хъызыр треухуэ щӏэнхабзэ зэхуэмыдэхэм я зэдэлэжьэныгъэм, я зэдэщыӏэныгъэм, икӏи мис ахэм къапэкӏуэу зым адрейр зэригъэбейм. Абы ипкъ иту щӏэныгъэлӏым къегъэлъагъуэ адыгэхэм я литературэр зэрызэфӏэува, зэрызиужьа щӏыкӏэр. Гъэтӏысауэ етх ар наӏуэ дыдэу къэзыгъэлъагъуэ лэжьыгъэшхуэхэр. Къапщтэмэ, апхуэдэхэщ адыгэхэм я литературэм и зыужьыныгъэр зэрыкӏуа гъуэгуанэр, адыгэхэм ди литературэм бгъэдэлъ хьэл-щэныр, черкес литературэм и къежьапӏэр, Кӏыщокъуэ Алим и творческэ гъуэгуанэр, нэгъуэщӏхэри. Хъупсырокъуэ Хъызыр и гъащӏэм и нэхъыбапӏэр егъэджэныгъэ лэжьыгъэ мытыншым триухуащ, жытӏэми дыщыуэнукъым. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал педуниверситетым урысыбзэмрэ нэгъуэщӏ къэрал литературэмрэкӏэ и кафедрэм и унафэщӏащ, егъэджакӏуэхэм я щӏэныгъэм здыхагъахъуэ республикэ институтым и кафедрэм и ӏуэхухэр зы зэман зэригъэкӏуащ, Къэрэшей-Шэрджэсым гуманитар къэхутэныгъэхэмкӏэ институтым и унафэщӏащ, Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм и ӏэтащхьэм и чэнджэщэгъуу щытащ, Щӏэныгъэхэмкӏэ Дунейпсо Адыгэ Черкес Академием и академикащ. Аспирантурэм зэрыщеджа илъэсхэр хэмыту, Хъызыр Къэрэшей-Шэрджэсым и къалащхьэм дэт республикэ педагогическэ училищэм, иджы Совет Союзым и Лӏыхъужь Хьэбэч Умар и цӏэ зезыхьэ Къэрэшей-Шэрджэс педагогическэ колледж ящӏыжам, Черкесск егъэджакӏуэ институтымрэ Ставрополь къэрал институтымрэ къиухат. 2002 гъэм къыщыщӏэдзауэ Хъупсырокъуэм и жэрдэмкӏэ, зэрыжаӏэу, зым и ахъши бохъши хэмыту, езым и мылъку закъуэкӏэ къыдэгъэкӏын щӏедзэ Черкесия зыфӏищыжа литературнэ-художественнэ икӏи бэдаущ-политикэ журналыр мазищым зэ, абы и пэжкӏэ Кавказ хъыбархэр газетыр тхьэмахуэм зэ. Пэжым ухуеймэ, сыт щыгъуэ зэмани журналыр хуэлэжьащ адыгэ лъэпкъым и щӏэныгъэм, литературэм и нобэрей къалэнхэр зэфӏэхыным. Ар ӏупщӏ дыдэу щынэрылъагъуу щытащ Хъызыр и ӏэдакъэщӏэкӏыу абы дапщэщи къытехуэу щыта литературэ ӏуэрыӏуатэ тхыгъэхэм. Къыхэдгъэщмэ, къэзыухъуреихь цӏыхухэм, къызыхэкӏа и лъэпкъым, здэпсэу къэралым я пащхьэ Хъупсырокъуэ Хъызыр фӏыщӏэу щиӏэр пщӏэншэ хъуакъым. Ар педагогие, социальнэ щӏэныгъэхэмкӏэ Урысей Федерацэм и Академием и действительнэ члент, Урысей Федерацэм, Адыгей Республикэм, Къэрэшей-Шэрджэсым жэуэ щӏэныгъэхэмкӏэ щӏыхь зиӏэ я ӏуэхузехьэт. Илъэс куэдкӏэ хьэлэлу зэрылэжьам, цӏыхухэм, къэралым щыпсэу лъэпкъ зэхуэмыдэхэм яку дэлъ зэныбжьэгъугъэмрэ зэдэлэжьэныгъэмрэ гъэбыдэным хэлъхьэныгъэшхуэ зэрыхуищӏам папщӏэ 2002 гъэм Зэныбжьэгъугъэ орден кърат. Хэкум и пащхьэ щиӏэ фӏыщӏагъэм папщӏэ орденым и еплӏанэ нагъыщэ зиӏэр къыхуагъэфэщат. Адэкӏэ дыӏэбэмэ, Хьэбэз районым хыхьэ къуажэхэм щылажьэ еджапӏэхэм зэныкъуэкъуныгъэ къыщызэрагъэпэщым, илъэсым егъэджакӏуэ жыхуиӏэм нэхъыфӏу зыкъэзыгъэлъэгъуахэм Хъупсырокъуэ Хъызыр и цӏэкӏэ ягъэува саугъэтыр иратурэ къекӏуэкӏащ. Хъупсырокъуэм и ныбжьыр илъэс блыщӏрэ тхурэ щыхъуам зэрыхуэфащэу ягъэлъэпӏат ди къуэш республикитӏми. Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм щӏэныгъэмкӏэ щӏыхь зиӏэ и ӏуэхузехьэ цӏэр къыфӏащат, Мейкъуапэ дэт къэрал технологие университетым щӏыхь зиӏэ и доктор ящӏат. Хъупсырокъуэ Хъызыр тхакӏуэу щыткӏэрэ, Урысей къэралым и тхакӏуэхэм я союзым хэткӏэрэ, езым и псалъэ щыжиӏэфт литературэм. Абы тхылъ щхьэхуэхэу къыдигъэкӏащ 1103 гъэм Къурш жэщхэр повестыр, 1701 гъэм Гъукӏэ зыфӏища романыр, илъэсий текӏауэ Лӏэужьыр бжьиблкӏэ мауэ рассказыр зэрыт тхылъыр. Нобэ дриплъэжу щытмэ, къызэрымыкӏуэу гъащӏэ гъуэгу купщӏафӏэ мы лӏым къызэрикӏуар къыхэдгъэщыжыфынущ. Хъупсырокъуэм и къэхутэныгъэхэм, художественнэ тхыгъэхэм дапщэщи къахэщар адыгэхэм я литературэр къызэрежьам и закъуэкъым, атӏэ ди лъэпкъым и тхыдэм и напэкӏуэцӏ нэхъ лыдхэр икӏи хьэлъэхэр, хабзэфӏ зетхьэу къыддекӏуэкӏхэри, щыӏэкӏэ-псэукӏэу диӏари ӏупщӏу щыдигъэлъагъужыфт. Хъупсырокъуэр иджыри щӏалэ дыдэт, гуеигъэу хэлъыр наӏуэ щыхъуам. Зэманыр апщыгъуэм дауэт зэрыщытар? Ди лъэпкъым хуэгъэзауэ пэжыр жытӏэу ядэтэкъым. Урыс-Кавказ зауэжьу илъэсищэм щхьэдэхкӏэ екӏуэкӏам теухуауэ зыри зыщӏыпӏи къыщыхэбгъэщи хъунутэкъым. Апщыгъуэм Хъызыр аспирантти, и кандидат диссертацэ триухуащ а лъапсэих Урыс-Кавказ зауэм икӏи абдежым къыщигъэсэбэпыфащ, фегупсысыт, мышынэу, щхьэихауэ, Карл Маркс и псалъэхэр. Адыгэлӏ шууей хахуэхэм аргуэру зыбжанэрэ зэхакъутащ урысыдзэхэр. Абы къыщыщӏэдзауэ мы лӏыр мызэ-мытӏэу а зауэм щхьэихауэ тепсэлъыхьыфащ икӏи тетхыхьыфащ. Тегъэчынауэ жытӏэмэ, ди адыгэ лъэпкъыр телъыджэу зэрыщытым, тхыдэ гъуэгуанэ кӏыхь дыдэ къызэрымыкӏуэ къызэзэринэкӏам мащӏэкъым тхыдэтххэу, щӏэныгъэрылажьэу тетхыхьыжар. Апхуэдэ тхыгъэхэм я фӏыщӏэкӏэ адыгэм и цӏэр зэрыдуней псоуэ щыӏа къудейкъым, атӏэ и лъэужьыр тхыдэ напэкӏуэцӏхэм игъащӏэкӏи къыщыхэнащ. 2003 гъэм дунейм къытехьат Хъупсырокъуэ Хъызыр и ӏэдакъэ къыщӏэкӏа Пушкин и Черкесия жыхуиӏэ тхылъ гъуэзэджэр. Усакӏуэ щэджащэ Пушкин Александр и закъуэ адыгэхэм ятетхыхьауэ итхар куэдым гъуазэ яхуэхъуауэ, цӏыху цӏэрыӏуэм гу зылъита лъэпкъ уардэм нобэр къыздэсым къыхуаӏэ хьэлэмэтыр ужьыхкъым. Абы наӏуэ къытхуещӏ усакӏуэ гъуэзэджэм и усыгъэхэм къару ин зэрагъуэтар. Апхуэдэ къабзэу Пушкин Александр и ӏэдакъэ къыщӏэкӏа тхыгъэхэм адыгэхэр къызэригъэлъэгъуар куэдым зэпкърахащ. Ауэ иджыри къэс абы ехьэлӏа къэхутэныгъэхэр зыуэ зэщӏэкъуэжауэ, зы пкъым игъэзэгъэжауэ щытакъым. Мис абыкӏэ япэ лъэбакъуэ гугъур зычари, гурыӏуэгъуэ зэрыхъуащи, тхыгъэр зытедухуа цӏыху къызэрымыкӏуэ Хъупсырокъуэ Хъызырщ. Адэкӏэ къыхэбгъэщмэ, зи фӏэщыгъэцӏэ къудеймкӏэ гушхуэныгъэ ин къыпхэзылъхьэ, и пэм къыщыщӏэдзауэ и кӏэм нэс усакӏуэшхуэм дэ, адыгэхэм къытхуищӏа образыр хьэлэмэту, купщӏафӏэу здыщызэпкърыха тхылъыр ди лъэпкъ щӏэнхабзэмкӏэ хэлъхьэныгъэшхуэщ. Ди дауэгъу куэдыр щыгъуазэ фызэрыхъуащи, Пушкин и Черкесия тхылъыр и теплъэкӏи и купщӏэкӏи бейуэ зэгъэпэщащ. Ар гъэнщӏащ сурэт дахэхэмкӏи. Атӏэ, Кавказым куэду хуэуса усакӏуэ цӏэрыӏуэр адыгэхэм я теплъэ екӏум, ди зэхэтыкӏэ дахэм, лӏыгъэ мыкӏуэщӏыжым къихьэхуу ар нэгъуэщӏхэм къащыхигъэщхьэхукӏакӏэ ар къытхуигъэфэщауэ арат. Тхылъым и гупсысэр и кӏыхьагъкӏэ пхырышащ. Урысей литературэм и классикым адыгэхэм яхужиӏамрэ ятриухуа усыгъэхэмрэ зэхуэхьэсыжыным, ахэр зэпкърыхыным Хъупсырокъуэр куэд щӏат елэжьын зэрыщӏидзэрэ. Иджыри зэ къытызогъэзэжри, Пушкинрэ адыгэхэмрэ зэзыпх лъагъуэр къихутэжу, зэщӏикъуэжу, ар зы тхылъым игъэзэгъэнымкӏэ япэ лъэбакъуэ зычар Хъызырщи, абы и гуащӏэмкӏэ адыгэ тхыдэм лъэбакъуэщӏэ апщыгъуэм хичауэ арат. Мис апхуэдэ цӏыху къызэрымыкӏуэу щытащ ди хэгъуэгум и мызакъуэу адыгэ псори, ди къэралышхуэри зэрыгушхуэу щыта еджагъэшхуэ, нэхъыжьыфӏ Хъупсырокъуэ Хъызыр Хьэжбэчыр и къуэр. That's what I. Псом нэхъыфӏым махуэшхуэр, уи щхьэр лъагэу щыгъэт уэ Дунейм теткъым нэхъыфӏ махуэшхуэ, уи щхьэр лъагэу щыгъэт уэ Уи щхьэр лъагэу щыгъэт уэ. Псалъэ Черкесскщ. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтыныр адэкӏэ пещэ. Ди дэӏуэгъу лъапӏэхэ. Иджыпсту сызэхэзыххэм Урысей Федерацэм щӏэныгъэмкӏэ щӏыхь зиӏэ ӏуэхузехьэ, филологие щӏэныгъэхэм я доктор, щӏэныгъэхэмкӏэ Дунейпсо Адыгэ Академием и академик Хъупсырокъуэ Хъызыр Хьэжбэчыр и къуэм хуэгъэзауэ и щхьэкӏэ тхыгъэ кӏэщӏ зэхэфхам деж къыщытхьа псалъэхэр мымащӏэмэ, зы мэскъалкӏи егъэлеякъым. Жысӏэми къыздэфщтэну къыщӏэкӏынщ. Сыту жыпӏэмэ, Хъызыр къызыхэкӏа лъэпкъым зи къару емыблэжу ӏуэхугъуэфӏ куэд хуэзыщӏа, хуэзылэжьа адыгэлӏ къызэрымыкӏуэщ. Нэхъ ипэӏуэкӏэ Хъупсырокъуэ Хъызыр Хьэжбэчыр и къуэм хуэгъэзауэ я гухэлъхэмкӏэ къыддэгуэшэну цӏыху щхьэхуэхэм захуэдгъэзауэ щытащи, ди гъэтӏылъыгъэхэм къыхэтхауэ ахэр фи пащхьэ изолъхьэр. Дэтхэнэ лъэпкъми цӏыху щэджащэхэр, еджагъэшхуэхэр, щӏэблэщӏэм щапхъэ езыгъэлъагъухэр къащыхэкӏкӏэ, ӏэмал имыӏэу абы и гъащӏэ гъуэгуанэм, лэжьыгъэу игуэщӏахэм и нэӏуасэ куэдыр щыгъуазэ мэхъур, журналист, тхакӏуэ куэд дыди тотхыхьыр. Абы къыхэкӏыу, зэ щхьэкӏэ ахэм щӏэуэ зыгуэр яхужыпӏэну умыгъуэтын хуэдэу уеплъми, къыкъуокӏыр апхуэдэхэр нэхъри къызэрыпӏэтыфыну, лъагапӏэщӏэ зэрыдэпхьеифыну псалъэ купщӏафӏэхэр. Мы псалъэхэмкӏэ акъылэгъу къыддэхъуат, я гухэлъхэмкӏэ къыддэгуашэхэу лъэпкъ щӏэнхабзэ автономием и тхьэмадэ Уэхъутэ Александррэ Черкес хэку лъэпкъ газетым илъэс бжыгъэфӏкӏэ щылэжьа, журналист, тхакӏуэ, лъэпкъым и нэхъыжьыфӏ Даур Жэхьфэррэ. Хъупсырокъуэ Хъызыр и дуней тетыкӏам уеплъмэ, абы щӏэину къигъэнам уеплъмэ, лъэужьышхуэ къигъэна Хъызыр и тхыгъэхэмкӏэ, и ӏуэху зэрихьахэмкӏэ. Ауэ абы пэмыкӏыжу нобэ абы и къуэр, абы и къуэм и къуэжым апхуэдэу бынкӏэ къигъэна къудейм лъэужьышхуэ къигъэнауэ щытхи. Адыгэм и мызакъуэу Северный Кавказым ис цӏыхухэм сэбэп яхуэхъуу. Хъызыр узыфӏэмыкӏыжыну цӏыху хьэлэмэту, цӏыху щыпкъэу щыта. Япэ дыдэ Къэрэшей дей институтыр къыщызэӏуахам щыгъуэ минрэ щибгъу тхущӏрэ гъэм япэ дыдэ абы щӏыхьа еджакӏуэхэм сэри сащыща. Апщыгъуэм къыщыщӏэдзауэ Хъызыррэ сэрэ дызэпыщӏауэ, дызэныбжьэгъуу ди гъащӏэр къетхьэкӏа. Сыт щыгъуикӏ Хъызыр сэ фӏыуэ куэд гъэщӏэгъуэну къыпысха. Сыту жыпӏэмэ, апхуэдизкӏэ гупсысэшхуэ зиӏэ, цӏыхугъэкӏи адыгагъэкӏи къыпыкъуэкӏыфу щытти, абы сыт щыгъуикӏ а лӏыр дунейм дей нэхъ фафӏэ ищӏт. Мис апхуэдэу зэрыщытыр да цӏыхухэми сыт щыгъуикӏ я гум фӏыуэ илъу щытар. Иджыри согугъэр дунейм ехыжами, дэри ди ныбжьэгъуу щытахэри, адрей цӏыхуу Хъызыр фӏыуэ зыцӏыхуахэми, си гугъэщ ар щӏэх ящымыгъупщэну, а лӏы хъарзынэм и фэеплъыр куэдрэ яхъумэну. Сигу щыхэщӏи си гуфӏэгъуи, ныбжьэгъуфӏхэр фызигъусэщи. Сокӏуэ фӏыщӏэ сыщымыщӏу, псэуныгъэм сыхуэусэу. Фэрщ насыпу гъащӏэ сиӏэр, а псом папщӏэ сэ вжызоӏэ. Си адыгэ, си хэку дыщэ, бэрэчэт бесын. Си адэ, си анэ, ныбжьэгъу пэжхэм бэрэчэт бесын. Уафи щӏылъи цӏыху псоми бэрэчэт бесын. Мы уэрэдыр зи гур къабзэм къыздэфӏэти фыкъежьу. Уафэм фитми, щӏым фытетми, мы уэрэдым зевгъэӏэтыт. Фэрщ насыпу гъащӏэ сиӏэр, а псом папщӏэ сэ вжызоӏэ. Си адыгэ, си хэку дыщэ, бэрэчэт бесын. Си адэ, си анэ, ныбжьэгъу пэжхэм бэрэчэт бесын. Уафи щӏылъи цӏыху псоми бэрэчэт бесын. Хъугъуэфӏыгъуэр сэ си натӏэу уэгъу жьыбгъи зэхэзмыщӏэ. Гъатхи тхыди сэ си натӏэу сокӏуэ фӏыщӏэ сыщымыщӏэу. Фэрщ насыпу гъащӏэ сиӏэр, а псом папщӏэ сэ вжызоӏэ. Си адыгэ, си хэку дыщэ, бэрэчэт бесын. Си адэ, си анэ, ныбжьэгъу пэжхэм бэрэчэт бесын. Уафи щӏылъи цӏыху псоми бэрэчэт бесын. Сэ си нэхур фэбгъэщауэ дунейм гъатхэу сыдогъагъэ. Шыпсэм япэ сывгъэщауэ иджы мазэм сэ соблагъэ. Фэрщ насыпу гъащӏэ сиӏэр, а псом папщӏэ сэ вжызоӏэ. Си адыгэм, си хэку дыщэ, бэрэчэт бесын. Си адэ, си анэ, ныбжьэгъу пэжхэм бэрэчэт бесын. Уафи щӏылъи цӏыху псоми бэрэчэт бесын. Си насыпыр хикъиуауэ дунейм гъатхэу изохьэкӏыр. Си лъэпкъ дахэр къысхуэразэу мы уэрэдыр сэ вжызоӏэ. Фэрщ насыпу гъащӏэ сиӏэр, а псом папщӏэ сэ вжызоӏэ. Си адыгэ, си хэку дыщэ, бэрэчэт бесын. Си адэ, си анэ, ныбжьэгъу пэжхэм бэрэчэт бесын. Уафи щӏылъи цӏыху псоми бэрэчэт бесын. Фэрщ насыпу гъащӏэ сиӏэр, а псом папщӏэ сэ вжызоӏэ. Си адыгэ, си хэку дыщэ, бэрэчэт бесын. Си адэ, си анэ, ныбжьэгъу пэжхэм бэрэчэт бесын. Уафи щӏылъи цӏыху псоми бэрэчэт бесын. Бэрэчэт бесын, бэрэчэт бесын. Къэрэшей-Шэрджэсым щыпсэу адыгэ лъэпкъыр дызэрыгушхуэн хуей цӏыхушхуэхэр щыдимащӏэкъым. Ахэм ящыщ зыуэ къокӏуэр, шэч лъэпкъи хэмылъу, Хъупсырокъуэ Хъызыр, Хьэжбэчыр и къуэр. Апхуэдэ пщӏэр мы лӏым езым и ӏуэху зэфӏэхыкӏэфӏымкӏэ, и щӏэныгъэ лэжьыгъэ купщӏафӏэхэмкӏэ къилэжьыжыфащ. Иужьрейуэ фыкъедэӏу Гъукӏэкъул Мухьэмэд Хъупсырокъуэ Хъызыр хузэхилъхьауэ щыта и усэ сатырхэм. Къеджэр езы Мухьэмэдщ. Доутӏыпщ мы къыщтэр. Дунейм емыхыжын цӏыху къэхъуакъым. Къэхъугъэм я нэхъ лӏыфӏхэр щӏым щолыд. Абыхэм я цӏэ лъагэр вагъуэм хуэдэу къытщӏэхъуэ щӏэблэм ену ящхьэщытщ. Уи жагъуэ зэрыхъунщи, Хъызыр вагъуэижым хуэдэу ди лъэпкъым хэкӏыжа, ауэ абы и лэжьыгъэр, къигъэна лъэужь дахэр сыт щыгъуи ди лъэпкъым и щӏэблэм къащхьэщытынущ, щӏэныгъэ къыхахыу, гъуэгугъэлъагъуэу, дунейм тетыхункӏэ адыгэ лъэпкъым яӏэну цӏыхухэм ящыщ Хъызыр лъапӏэ. Гухэщӏщ ипэкӏэ дызышэфын цӏыхушхуэхэр ди адыгэ лъэпкъым зэрытфӏэкӏуэдыр. Апхуэдэхэм я гугъу тщӏыкӏэри, мыбдежым куэд дыдэм я цӏэ къетӏуэфынущ. Хьэкъыпӏэкӏэ, лъэпкъым напэ къабзэкӏэ хуэлэжьахэм ящыщ зыщ, иджыри зэ къытызогъэзэжри, Хъупсырокъуэ Хъызыр. Тхыгъэм и пэм зэрыжысӏагъэхэщи, ди хэгъуэгум и мызакъуэу адыгэ псори, уеблэмэ ди къэралышхуэри зэрыгушхуэ еджагъэшхуэу, профессору, филологие щӏэныгъэхэм я доктору, Урысейм щӏэныгъэмкӏэ щӏыхь зиӏэ ӏуэхузехьэу, Урысейм и тхакӏуэхэм я союзым хэту, Щӏэныгъэхэмкӏэ Дунейпсо Адыгэ Академием и академикыу щыта ди нэхъыжьыфӏ Хъупсырокъуэ Хъызыр и дуней тетыкӏар, и щӏэныгъэ лэжьыгъэхэр зыхуэдам щымыгъуазэ къытхэту къыщӏэкӏынкъым. Шэч хэмылъу, ди адыгэ лъэпкъым, Къэрэшей-Шэрджэс закъуэм къыщымыувыӏэу, тхущыщӏэнущ Хъупсырокъуэ Хъызыр Хьэжбэчыр и къуэм и ӏущагъымрэ и цӏыхугъэмрэ. Щикъухьащ адыгэр къэрал куэдым. Яфыщӏащ жыг уардэр щысхь имыӏэу. Нэхъ къащтат лъэпкъ куэдыр дэ къытхуэкӏуэм, бзэи хабзи псори хэкӏуэдэжу. Зы зэманкӏэ узэӏэбэкӏыжым, щӏы ӏэмыщӏэр и хъуржыным илъу, ибгынат хэкужьыр ди нэхъыжьым, пичми и гур. Лъагъуныгъэр изу. Тенджызым адэкӏэ пшынэр къыщоӏурэ, пшыналъэ дахэри си деж къоӏус. Къысхуобзэрабзэри си гум зыдещӏ, лъэпкъым и тхыдэри хабзэри къафэм къыхощ. Толъкъун хъыринэурэ макъамэр йощӏэрэ, си щӏылъэ-анэми сыногупсыс, сынодэхащӏэури сыпхуогумэщӏ, фӏылъагъуныгъэм и уэрэдыр сэ сегъэус. Си псэм щызгъафӏэурэ мы си гум хэлъ, дыгъэ нэбзийурэ мы щӏыгум щепс, уэ си лъэпкъ щыпкъэр узигухэлъщ, уэ дыгъэпс гуапэурэ си деж къыщепс. Си псэм щызгъафӏэурэ мы си гум хэлъ, дыгъэ нэбзийурэ мы щӏыгум щепс, уэ си лъэпкъ щыпкъэр си псэм ухэлъщ, уэ дыгъэпс гуапэурэ си гум и къуэпс. Уэсыр къытелъми бгым пшэ ӏэрамэурэ сэ ӏуащхьэмахуэ къызохуэбэкӏ, щыгур мылылъэми лъэр нызохус, адрыщӏ сэламри лъапӏэурэ лъэпкъым изох. Сэр щыпхуэзэшкӏэрэ уэ узиплъапӏэурэ пшагъуэр токӏуэтри дыгъэр къыкъуокӏ, жэщкӏэрэ мазэри вагъуэм хосыр, си лъагъуныгъэри гущӏэм хамэщӏ къыщызох. Си псэм щызгъафӏэурэ мы си гум хэлъ, дыгъэ нэбзийурэ мы щӏыгум щепс, уэ си лъэпкъ щыпкъэр узигухэлъщ, уэ дыгъэпс гуапэурэ си деж къыщепс. Си псэм щызгъафӏэурэ мы си гум хэлъ, дыгъэ нэбзийурэ мы щӏыгум щепс, уэ си лъэпкъ щыпкъэр си псэм ухэлъщ, уэ дыгъэпс гуапэурэ си гум и къуэпс. Фэ федэӏуащ Цӏыху гъащӏэхэр программэм. Адыгэбзэкӏэ ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ. Студием щылэжьар Радзин Азэмэтщ, звукорежиссёрыр Ажий Муратщ. Абыкӏэ сэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ гукъыдэжрэ Тхьэм къывит.